Leiutamine teeb rinna rõõmsaks. Vana Eesti vanasõna, mis saab täna jälle kinnitust. Tere hommikust kõigile, head leiutajad. Televisiooni leiutajate külas täna hommikul. Mida me tegema hakkama, Kaarel? Täna me võtame esile, et kui läheme matkama näiteks, nii, siis teeme endale gaasipliidi. Gaasipliidi? Jah, no mitte just päris gaasipliidi. Me kasutame küll gaasi asemel etanooli ja pliidi asemel kasutame ühte vana konservi. Aga kokku on ka see gaasipliit. Väga hea. Kuidas gaasipliit valmis saab? Mida selle jaoks vaja läheb? Selle jaoks läheb vaja ühte augulauda. Mis on matkal alati kaasas? Alati kaasas. Mina kasutan ka näpitsed, kuna mul see ei ole piisavalt hea. Siis kindlasti konservi ja natukene piiritust. Seda võib saada apteekidest, saunapoodidest, poest ükskõikust. Naabriantsult. Naabriantsult ka, nii. Kõigepealt tuleb konserv sees tühjaks süüa, kaan pealt eemaldada ja siis läheb juba aukude tegemiseks. Kui tihedalt need augud peavad olema? No, mida tihedamalt, seda rohkem õhku pääseb siia alla ligi. Et väga tihedalt ka ei tasu teha, muidu lõikad täiesti läbi selle asja. Ja selline ta siis lõppkokkuvõttes näebki välja. Võtame oma etanooli või piirituse, valame siia sisse. Seda ei peagi väga palju panema, sellepärast, et see põleb väga hästi. Nii. Ja nüüd põlema. Ja nüüd etanooli leeki. Sellega võib natukene ohtlik olla, sest seda ei näe nii hästi. Aha. Kuna see on väga puhas põlemine. Nii. Aga see leek on seal peal, see on näha praegu. See on kergelt nähtav, jah. Nii. Mina siit nii hästi näiteks ei näe. Ja nüüd võtame oma kastruli. Kus sees on grammikene teevett. Ja nüüd vaatame siit. Ja leek jääb püsima. Nagu te nägite, praktiliselt ise tekkeline pliit ja me saame hakata teed tegema. Mulle jää vala siia peale siis. Aitäh! Ja nüüd jääb üle ainult oodata.